2. Бо мээң турар аалчылар бажыңымның 9 дугаар каадында ол ийи ажык, кырында ол соңга ышкаш черлер бар. Ында изиг суглуг, ажык черде аржаан ышкаш ванналар, изиг аржааннар дээр. Ону көрүп кааптым. Ам 10 минут болгаш дем ол конференция болур черже чоруур, ынчангаш ынаар чыда бээр херек. Бээр. Кунаширге изиг байыр. Демин эрте халааш кээр деп бодааштың арай орайтай бердим. Ынчангаш ам далай кыдыы бар шыдавас мен. Бо хем Охотск далайынче киир агып тур. Бо мээң көргүзүп алган турар черим Сахалин талазы-дыр. Ийе, шуут чоок эккелдим аа, аян. Кунашир, Сахалин дээштиң ол. Чөрүлдээлиг ортулуктар чанында келдим. Дыка солун агаар бойдузун көөрге, Россия ышкаш. Ол Токиода болза ол шупту бо ыяштар ам-даа бүрүлерлиг, а мында бо бүрүлери дүжүп каан. Канчаар ужуп келгенini YouTube-та көргүзүп каан мен, арай бичии база-ла үр болу берди. Оо, дуу балыктарны көрүп тур силер бе? Балыктар чүве, чок, балыктар эвес-тир. Өдүректер чүве. Өдүректер чүве, балыктар деп бодадым. Чемненип чоруп турар бо. Эртенги одар. Ой, ой. Оо, болза-даа-дыр аа. Ийе, Кунашир эрте деп баарыза айыылдыг ыйнаан. Бо кушкаштар дыка солун, чараш кылдыр дистинчип алган ужуп баар-дыр. Та Кунаширде-даа каш акша, билбес мен. Бо Японияда шак черлер аразында ылгалбас. Ам эртен эрте ол далай кыдыы барыптар ыйнаан. Дүүн кежээ барыпкаш турдум. Кежээ дүне када шуут көзүлбес чүве. Албан-биле мээң туруп алган черимге турар деп турган кижи ынча ийин. Аңаа чугааланып турумда. Сес кижиге ам база көргүзүппээн дии ол. Аалчылар бажыңының 9 дугаар каадында изиг аржаан суглуг ванналар бар. Аңаа кирип, олуруп-олуруп, чунуп алгаштың, удуп чыдып аар эки. Онсен, Кунашири, Итуруп, Шикотан дээш уштуг, ий, ой, айыылдыг. Четтирдим улуу-биле. Ийе, силерге база эки хүннү күзедим. Мени дораан моон чоруптар ыйнаан, аян. Дүүн кежээ агаарлап чорувуста. Бо ногаан бажыңны көрүп тур силер бе? Клуб-тур. Даштында чаңгыс машина турар. Оон клуб сувас-даа, дааш чок. Дааш-даа чок чүве дийин. Биске болза ам шуут дааштыг клуб деп билдингир. Даштында хаң улус чыглып алган. Ынчангаш Google-га Абашири деп айтыптарыңарга көргүзүптер. Оон Кунаширде бо бистиң база бир тывавыс ажылдап чурттап турар. Ужуп келирде Меманбэцу дээр аэропортче ужуп келир. А бо Абашириже автобустаар. Чаа, ынчангаш шуптуңарга экини күзедим. Эки хүнзээр силер, өжүрейн чаа. Ам ажыл эгелээр.